Nyob zoo cov niam cov txiv nyob tom tsev, no Thaj Muas Loj Foom, kuv rov qab tuaj tham txog txoj kev noj qab haus huv nyob rau cancer. Yav segment tas li no, tas los no kuv tham txog cancer nyob rau txoj hnyuv loj los txoj hnyuv tso quav. Hnub no kuv yuav piav me ntsis txog cancer nyob rau lub mis, los yog nyob rau mis hauv txiv neej thiab poj niam. Yog vim li cas thiaj tham na? Rau qhov tias cancer nyob rau lub mis los yog breast cancer rau poj niam na, nws yog yam cancer tias cov poj niam muaj ntau tshaj plaws. Nws yog yam cancer thib ob ntawm skin cancer. Qhov thib peb, cov poj niam mob cancer tuag hauv teb chaws Amelikas yog mob cancer rau lub mis tuag, los yog breast cancer. Ib ntawm plaub tug poj niam muaj cancer, yog muaj cancer rau lub mis. Ib ntawm yim tus poj niam na, tom ntej no los yuav tag lawv lub neej na, peb yuav muab rau qhov diagnosis tias lawv muaj breast cancer. Ces yog tias nej ntsia cov number no na, no ces cancer nyob tiag rau cov poj niam thiab txiv neej, tab sis txiv neej no mas peb tsis tshua muaj heev, tab sis rau poj niam, lawv muaj mis, ces lawv muaj qog mis, no ces qhov cancer ntawd na, nws tshwm sim ntau tshaj rau cov poj niam. Kuv tham me ntsis txog qhov symptoms. Ua li cas yam hais tias koj lub cev qhia koj li cas es koj thiaj ntshai nyob tsam koj muaj cancer? Mas yog hais tias koj xuas koj lub mis na, qhov ntawd yog peb qhia cov poj niam na, thaj mus hais tias self breast exam, los yog koj kov koj lub mis thaum koj da dej, es koj xyuas na, es yog tias koj lub mis na, nws tuav qog, los yog koj ntsia na es nws muaj zoo li koj daim qaij na, cia li sau rau hauv lawm, nyob rau koj lub mis os, thiab los rau ntawm koj lub mis na. Lub mis no mas qhov tias muaj cancer tshaj plaws no mas nws nyob nram qhov Amelikas thiab outer two third, nyob rau sab nraum lub qhov mis ze rau lub qhov tsos. Los yog hais tias koj tshwm sim kua ntawm koj lub txiv mis, los yog hais tias koj muaj ntshav tawm hauv los, los yog hais tias koj lub mis cia li o, nws cia li puv tuaj, los yog hais tias nws cia li muaj pob xoo nyob rau koj lub txiv qaum mis, Amelikas lo lus tias nipple, los yog hais tias nyob rau lub mis es nws pheej khaus los nws pheej qhuav na, los yog hais tias koj lub mis cia li mob, qhov hais tias nws tsis tau raug, los yog hais tias nws tsis tau muaj dab tsi txhaum es nws mob tau. Yog koj muaj yam li no na, no ces koj tsum tau mus ntsib koj tus thaj maum. Thaum mus ntsib koj tus thaj maum na, qhov lawv yuav ua no ces thaum koj piav tas rau lawv hais tias koj muaj teeb meem li cas thiab txoj kev txhawj li cas txog koj lub mis na, no ces tej zaum qhov tias lawv yuav ua no ces lawv xyuas koj lub mis. Thaum lawv xyuas koj lub mis na, es lawv pom tau hais tias koj tuav qog, yog lub qog me na, es yog tias peb nias nws mob na, los yog tias peb ntshai nyob tsam nws muaj kab mob zwm xwb, no ces peb cov thaj maum na, qee zaus no mas peb tau sau tshuaj rau koj noj seb puas zoo. Yog hais tias koj tuav qog na, es qhov qog ntawd na, nws zoo li thaum kuv tuav koj lub nrig li no na, koj qhov knuckle, es nws tawv npaum li no na, es nws tsis txav na, qhov ntawd koj tsum txhawj tias nyob tsam yog nqaij phem. Nqaij phem no qhov no txhais tau tias nyob tsam koj muaj breast cancer. Ces thaum tias peb pom tau tias nyob tsam peb xoom xais na, peb cov thaj maum xoom xais los yog paub tau tias nyob tsam qhov ntawd lam yog nqaij phem na, no ces peb yuav xa koj mus kuaj. Mas qhov kuaj li no, yog tias peb ua qhov X-ray es tais lub mis na, es xyuas seb hais tias koj puas muaj yam qhia rau peb hais tias qhov ntawd na nyob tsam yog nqaij phem. Qhov ntawd hu ua mammogram. Yog tias peb xoom xais lawv tsis paub tias li cas tiag tiag na, no ces peb yuav tsum xyuas ultrasound, muab cua ntaus koj lub mis xyuas seb tias qhov ntawd nws yog nqaij los yog tias nws yog kua, los Amelikas tias cyst, hlwv ntshav los hlwv dej. Qhov ntawd yog qhov tias peb ua ultrasound peb paub. Los yog peb ua MRI, los yog peb ua CT scan, thaum peb xoom xais na hais tias nyab tsam yog nqaij phem na, no ces qhov peb cov thaj maum yuav tsum recommend, mas peb xa koj mus rau ib qhov chaw es lawv xuas koob nkaug es de daim nqaij coj los xyuas seb yog daim nqaij dab tsi. Yog thaum hais tias peb paub tias nqaij phem na, no ces peb yuav tsum paub hais tias peb yuav tsum nrhiav hais tias seb yog yam nqaij dab tsi los yog yam cancer dab tsi. Mas cancer rau lub mis na, nws muaj ntau ntau yam, tab sis kuv xav piav qhia rau nej hais tias nws muaj ob yam kiag xwb hais tias peb muaj ntsis txhawj. Mas ob yam cancer ntawd na, mas nws poob rau koj lub mis los cov hlab uas mis nyuj los mis neeg rau koj cov me nyuam noj, los yog rau daim nqaij es nws ua cov mis. Ob daim nqaij ntawd na, mas nws thiaj xeeb tau cov cancer kuv tham tas li pas tas rau cov poj niam. Thaum peb de koj daim nqaij na, no ces peb paub tias yog nqaij phem na, no ces peb yuav tsum tau xyuas seb hais tias koj daim nqaij ntawd na, nws tshwm sim nyob rau qhov twg. Meskas lo lus kuv niaj zaum tham rau nej na, mas lawv tias staging. Ces thaum staging na, mas qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces peb yuav xyuas seb hais tias nws txav deb npaum li cas ntawm qhov chaw tias nws pib cancer. Yog tias nws nyuam qhuav nyob rau qhov chaw me me aiv es peb paub tias peb txiav tau tawm na, lo lus Amelikas hais tias localized disease, no ces 5 xyoo, yog tias peb paub tias koj muaj cancer es 5 xyoo tom ntej no na, seb koj muaj teeb meem li cas los yog seb koj puas ciaj na, qhov ntawd yog 99 feem, yog tias nws yog localized. Qhov ntawd tseem ceeb heev os, ib pliag kuv mam tham me ntsis. Nws yog tias nws nyob thaj tsam ntawd kiag xwb na, es nws tsis tau khiav tawm hauv lub cev na, no ces qhov ntawd yog 5 xyoos dhau na, es koj tseem nyob na, nws yog 85 feem pua tias. Tab sis yog tias thaum nws khiav tawm hauv koj qhov chaw na, rau pob txha, los yog rau lub hlwb, los rau lub ntsws, los yog rau lwm qhov chaw nyob rau koj lub cev, peb hais tias metastatic cancer, los yog tias distant disease, no ces 5 xyoos dhau na, qhov koj tseem nyob na, los yog koj tseem survive na, yog 27 percent xwb. Qhov no nws tseem ceeb na, yog hais tias koj muaj symptoms, es koj mus xyuas tus thaj maum es lawv kuaj tau tias nyab tsam yog, es peb coj koj mus thaij duab tas peb paub tias nyab tsam xoom xais tias yog, es peb biopsy tas na, es peb paub tias daim nqaij dab tsi na. Yog tias peb nrhiav tau ntxov na, zoo li localized na, no ces qhov ntawd qhov zoo tshaj plaws rau koj, yog koj muaj breast cancer, rau qhov tias koj qhov survival, 5 year survival, nws yog 99 feem pua tias. Qhov ntawd yog qhov tias kuv xav kom nej cov niam thiab cov txiv na, to taub qhov ntawd kom tseeb na. Yog hais tias thaum peb paub hais tias yog yam cancer dab tsi lawm, peb yuav kho li cas? Yog cancer na, mas qhov ntau tshaj plaws no mas peb recommend hais tias pais txiav tawm los yog surgery. Ces qhov surgery no mas nws muaj ob peb qho ua. Ib, nws cia li txiav localized, los nws txiav qhov tias mob kiag xwb, qhov no lumpectomy. Los yog ntau tshaj qhov ntawd lawm ces lawv yuav tsum hais tias peb yuav txiav tag nrho lub mis. Cov poj niam na, muaj mis nyob rau ib sab na, koj hais tsis tau tias nws cia li yuav muaj rau sab tod, nws mus tsis tau li ntawd. Nws qhov risk factor ib yam li tus poj niam tsis muaj cancer. Tab sis qee tus poj niam na, mas lawv txiav txim li ntawd rau qhov tias lawv muaj tsev neeg los yog tias lawv ntshai nyob tsam muaj sab tod na, no ces lawv recommend qee lub sij hawm, very rarely, los tsawg tsawg na, hais txiav tag nrho ob lub mis. Angelina Jolie, Brad Pitt tus poj niam, nws muaj cancer nyob rau ib sab mis, nws txiav tag nrho sab mis, nws txiav sab tod tag nrho thiab na. Mas cov cancer nyob rau lub mis na, kuv hais poj niam, mas peb cov Hmoob tsis yog nej thiaj muaj xwb, cov Amelikas, cov neeg txawv lwm haiv neeg, lawv muaj ib yam li nej. Ces qhov hais tias yuav qhia tau tias nyob tsam nej xoom xaiv tias yuav tsum tau nrhiav na, los lo lus kuv pheej piav rau nej tias risk factors yog dab tsi. Mas yog tias poj niam thiab txiv neej na, mas rau qhov tias cov poj niam na, lawv muaj mis, rau qhov tias lawv yuav pub mis rau tus me nyuam. Ces zoo li qhov tias cov cancer no poob tau me ntsis rau mas yog lawv na. Txiv neej kuj muaj thiab, rau qhov tias peb tuav qoj mis ib yam li poj niam, tiam sis peb muaj tsawg. Ces qhov no mas piav rau qhia rau nej cov txiv neej nyob tsam nej tsis nco ceev faj na, los nej tsis nco hais tias nyob tsam nej muaj tau cancer. Yog nej lub mis na muaj ib yam li qhov teeb meem li pas tas kuv piav na, nws cia li tshwm sim kua hauv los, los nws tuav qoj na, yuav tsum mus kuaj thaj maum ib yam li pas tas kuv piav na mog. Los yog hais tias koj yog neeg poj niam tshaj li 60 xyoo, los yog hais tias koj muaj tsev neeg lawv twb muaj cancer nyob rau lawv lub mis lawm, qhov ntawd no mas qhov tias koj niam los yog koj tus viv ncaus los yog koj tus first cousin, yog qhov ntawd nws muab koj tso rau qhov category tias nyob tsam koj lam mob tau breast cancer. Qhov los tham na, txog lub cev, mas cov tib neeg na, cov tib neeg yog rog na, los yog puv, lo lus Amelikas tias obesity, cov ntawd yog cov tias nws muaj risk factor ntau dua. Cov poj niam na, nws tsis muaj me nyuam los tsis pub mis rau me nyuam, cov ntawd yog cov tias xoom xaiv hais tias nyob tsam lawv qhov risk factor los lawv yuav tau tus kab mob no na, nws siab dua. Los yog hais tias lawv thaij koj lub mis na, es koj muaj Amelikas lo lus tias dense tissue, breast tissue na, los yog tias nws tuab tuab tas kev na, no ces qhov ntawd nws qhia tau hais tias peb yuav tsum nrhiav kom zoo me ntsis los xoom xaiv tias nyob tsam koj lam muaj tus kab mob no. Los yog hais tias koj coj khaub ncaws ntxov tshaj 12 xyoos los lig tshaj li 45 xyoos, qhov ntawd na, peb xoom xaiv tias nyob tsam koj lam muaj tau tus kab mob no. Txog ntawm qhov tias peb niaj zaus tham txog kev mob kev nkeeg na, cov niam cov txiv thiab cov txiv, peb lo lus peb tias lifestyle no mas qhov tias koj siv koj lub cev li cas, koj lub cev no na thiaj muaj zog. Tus tib neeg tsis ua exercise los tus tib neeg na, nws tsis tawm nraum zoov los nws tsis ua yam siv lub cev kom roj ntsa khiav tau zoo na, mas tus tib neeg no na, nws yog tus tias xoom xaiv tias nyob tsam muaj tus kab mob no. Thiab qhov peb tso hauv ntawv ntawd no na, cov tib neeg muaj ntsis haus dej haus cawv es hnyav los yog ntau, qhov ntawd na, nws muab koj tso rau qhov category tias nyob tsam koj lam muaj tus kab mob breast cancer. Yog thaum muaj tus kab mob li no es phais tas ne tshuav dab tsi thiab? Tshuav chemotherapy, qhov no xuas tshuaj tua cov cancer. Kuv rov qab piav rau nej, chemotherapy mas nws muaj, nws yog tias koj paub tias yog yam cancer dab tsi na, mas koj thiaj xaiv tau yam tshuaj chemo los haus. Qhov chemo na, kuv rov qab piav ib lwm, chemo no mas nws tua tag nrho koj lub cev nrog tus cancer. Nws tua daim nqaij, nws hlav ceev tshaj plaws. Ces chemo, thaum koj tua chemo lawm na, no ces nws yuav tua cancer ua ntej koj lub cev mas lawm qab. Ces nws thiaj muaj side effect los yog ua tau yam tshwm sim rau lub cev es peb tsis nyiam, zoo li plaub hau hle tas, zoo li raws plab, zoo li noj tsis tau mov. Qhov ntawd yog chemo ua tau rau lub cev na. Los yog hais tias muab hormonal therapy, rau qhov hais tias daim nqaij lub mis na, mas nws raws sia ib yam li poj niam lub cev coj khaub ncaws. Ces yog yam qee yam mas peb muab hormone rau na, no ces nws txheem tau, no ces nws pab tau daim cancer. Los yog tias immunotherapy, yam no na nej mus nrog nej tus thaj maum tham, rau qhov tias yam no yog yam tshiab tshiab tag kev. Cov niam cov txiv, txoj kev mob nkeeg cancer, peb ib txwm yeej ntshai, peb tsis ntshaw. Breast cancer yog yam tias lov tau peb cov tib neeg peb paub ntau leej hauv peb tsev neeg Hmoob. Lo lus tseeb tshaj plaws yog tias kuv tham li no nws tsis tas na, tiam sis yog tias nej txhawj hais tias nyob tsam muaj teeb meem dab tsi, nej khiav khuav pais nrog nej tus thawj maum tham, pais ntsib lawv, es lawv thiaj li nrhiav tau tus kab mob no ntxov. Zoo ib yam li cancer nyob rau koj txoj hnyuv loj thiab koj txoj npog qhov qhuav, yog peb paub ntxov na, no ces qhov hais tias peem tuav tau koj txoj sia na, nws yuav luag ze rau qhov hais tias tsis muaj hlo. Ua tsaug hnub no nej rov qab tuaj ntsib kuv. Tom ntej no mus kuv yuav piav txog cancer nyob rau txiv neej lub cev, yog prostate cancer. Es sib ntsib lwm zaus, ua tsaug.